Би шиие, Эдуард. Минии зүүдэнсэм гонигшын шүлэг түрөө. Хөөрхэн. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй тохёолгоо, шэбшэжэл ябанаб гансал шамайгаа досоогоо. Шинии мүшэн минии мүшэнтэй тохёолгоо, шэдитэ дуранай ошо бадараа носоогоо. Энэ шүлэгэй автор Дондог Улзытуев. Эльвирамнай баһал хаанаб, энээн тухай мэдэхэ. Антон, онлайн һанажа ядагша. Баяртай.